Arkadaşlar birkaç soru gelmiş. Eşimi motora binmeye ikna edemiyorum. Sen nasıl ikna ediyorsun diye. Arkadaşlar bunun yolu yordamı şudur. Eşinizi öncesinde motor seven bir eş tercih etmeniz lazımdı. Benim eşim araba bile yıkıyor. Doğuştan motorcuyuz kanka. Doğuştan motorcuymuş kankam. Motora devam ki. Siz izleyin, ben sürerim, siz beni takip edin yeter arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. Ne diyoruz? Bizi takip etmeyen ne olsun? Nonoş. Arkadaşlar ben olsaydım benim lafımdan sonra beni takip ederdim. Siz olun, beni takip edin.